Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vei au Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, vei au dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E vakaraitaka na iliuliu ni matanitu vakatawa, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ena veitalanoa ni tamata cakacaka vakamatanitu ena bogi, ni sega ni vakayagataka tiko vakavinaka na minisitiri ni bula na ilavo vakarautaki mai na matanitu me baleta na minisitiri ena veiyabaki sa oti. Tukuna o Sayed-Khaiyum ni leqa ni wainimate e dau sotavi e vu mai ena kena sega ni vakayagataki tiko vakavinaka na ilavo vakarautaki. E kuria ni sega tale ga ni vakayacori tiko vakavinaka na veitalanoa vei ira na ivakalesilesi ni minisitiri. E tomana na veitalanoa vaka oqo na iliuliu ni matanitu vakatawa mai na muaira ni noda vanua ena mataka nikua. E sa vakatakilai na veitukutuku eso me baleta na tagane ka mai laurai ni sa davo matemate toka ena gaunisala e Nasinu ena mataka nikua. Vakaraitaka na gusu ni vosa ni ovisa Ana Naisoro ni tagane oqo e yabaki 21 ka vakaitikotiko e Kinoya. Vakaraitaka o Naisoro ni ciqoma na Crime Stoppers e dua na qiri ena mataka nikua ena 8 na kaloko, ka vakaraitaka tiko yani kina e dua na lewe ni vanua ni raica na yagona na tagane oqo. Ena qai vakayacori tiko na veisele vakavuniwai me kilai na vu ni nona mai leqa na tagane oqo. Tomani tiko ena gauna oqo na veivaqaqai ni ovisa. E marautaka vakalevu na matabose ni suka ena noda vanua na kena sa tosoi na saumi ni ilavo tauri vakaidinau mai na Exim Bank of India. Vakaraitaka na vunilewa ni matabose Graeme Clark ni tosoi na sausaumi ki na yabaki 2028. Solia na baqe oqo e sivia ni 100 na milioni na dola ena kena vakatorocaketaki na matabose ni suka ena noda vanua. Sa cakacaka tiko ena gauna oqo na matabose ena kena taurivaki na cakacaka levu oqo. Ki na qito, e vuqa sara na dauqito ena noda matatimi ni Fiji Airways Drua era mavoa ka sotavi tiko ena gauna oqo na dredre ena tikina oqo. Vakaraitaka na daunivakavulici ni timi, Senirusi Seruvakula, ni na vakacuruma tale eso na dauqito ena kena vakarautaki na sota ena mua ni macawa oqo. Rau na veiqedravu tiko na noda matatimi ni Fiji Airways Drua kei na timi ni Perth Spirit ena 5 na kaloko ena yakavi ni Vakarauwai oqo ena rara na ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka, na yacaqu ga Adi Moala Racaca Ranacika. Au tiko qo na tauni o Sigatoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Ni yaco Ratu Buni Kurunabili, i Vura ni Vatukara, Baravi, Nadroga. Dau taleitaka kina na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula! Bula FM, naba dua ena sere.